Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Grupo di Dialogo. Un programa cu nos ta duna nos tur loke cu a tuma luga den nos actividadnan den e aña di conmemoracion di sclavitud of abolicion di sclavitud. Den nos programa awe nos ta bay papia riba e parti cu ta pasando pa nos cana yega na juli caminda cu e aña ta kabando i ki e aktividatnan ku nos lo por spera den henter e e parti final di e aña aki. Huntu ku mi Steven Cicilia. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, bon nochi televidentes. Kon ta bai ku bosnan tur? Nos ta ei pa kombersá trobe tokante kadena invisibel. Kadena invisibel. I tin un aktividat basta ekstenso ta tuma lugá na parti di Boneiru ku ta e bario di Rincon. I e bario ta konosí pa e bario unda e katibunan tabata biba. Sí, un parti di e katibunan tabata biba. Sí. Sí, esei ta un wak nan naturalmente Rincon tin su luna di aprel ta un luna hopi aktividat den Rincon. Awe nos ta kuminsá ku kanto krioyo por ehèmpel tur Tur ekspreshon di kultura ta wòrdu hasi den e luna aki i kulminá den dia 30 di aprel. Pero Steven, tin un parti ku ta ku ta mustra nos riba e parti ku Rincon tabata un bario di sklabitut. Tin esei ta sali dilanti den e. Den, sa kiko ta e komersio straño ta ku den un raportahe ta papia di over het slavendorp Rincon. Sí. Tur hende kere ta bario ta bario sklabitut. Siendo ku den slavendorp ya tin hende ku famia ta ta biba i e mesun famia ta biba na Antriol, e mesun famia ta biba despues den ku transkurso di tiempo na Tera Kora por ehempel. Sí, e di Tera Kora i Antriol nos pone ku na 1850 a bini hopi persona di Rincon a bin biba den e barionan i na Antriol nan a bai traha den e magazinanan. Kaminda ku foi 1848 a kuminsa ku magazina di magazina di rei na Antriol tambe. I na Tera Kòrá e personanan por a bai kana bai nan trabou den Saliña mas mas rápido. Pero e diferensia ta ku manera bo tres dilanti ku na Rincon tabatin banda di e esklabonan tambe personanan liber. Ku tabata e ambtenarnan, pasobra Rincon tabata tin un distrikto tambe, un distriktmeester, i tabatin e pueblo di indjannan tambe ku tabata hendenan liber ku tabata biba den e bario. Sí, ta tin un kombinashon hopi ekstenso di familia den Rincon ku hopi hende ta kere si bo bai bisa ok ban ban mira ki tipo hende na na aparensia ku di bèrdat Den nan kita di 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 descendiente africano bo ta yaba cu un variacion di mezcla masha grandi mes. Correcto. Anto pa bo bisa pa mi sa francamente den mi famia mes den banda di mi wela tin un variacion di mezcla di shete pa ocho generacion prome cu ami a nace. Ok. E pero interesante ta bira con ta bay cana yega na e loke nos ta yama 500 aña di Rincon. Esei ta interesante pasobra con Con e preparacionnan ta. Con nos bay logra esei y di berdad cu nos ta mas bieu cu New York. Nos mas bieu cu New York yori. Mi ta aprecia tipo di expresion asi. Nos ta mas bieu cu nos ta mas bieu cu New York. Nos tin e seru mas alto den Reino, riba e islanan bes. Nos tin tambe ekspreshonnan manera ku ta bisa Boneiru ta mas dushi ku Dubai. I tambe ku Rincon ta e kapital kultural di Boneiru. Tur eseinan. Pero esei ta e kos mas bien tin bia ku ta krese bou di un kultura ku ta ku ta bini di diferente skina forma un komunidat. E ku ei ta krese bia bo ta haya algonan na sa insignifikante bira ku balor manera Rincon Madushi Dubai ta ta un lokura pero ora bo bis'é ta hopi hende sintié. Asina. Ok. E ta e ta lanta bo estimo propio. Sí, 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 sí. Esei ta esei ta esei ta e kos ku ta pasa eigentlik. E ta hasi bo tambe un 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 bario ku su mes karakterístika. I ku su mes kier, ku su mes su mes kier, ku su mes manera di hasi kos. Anto esei tin esei tin te maka tambe ku distansia, no? Sí. Si si establishment òf ta mes esunnan ku ta rond kiama goberná Rin Boneiru ta 15 kilometer leu, bo ta forma di una manera of otro bo ta forma bo mes manera di maneha bo komunidat. Esei ta pasa hopi ya bo ta na Rincon so bo mag bai Colombia bai un un pueblo hopi leu fe Siudat. Siudat bo ta haya bo ke mesun mesun tipo di karakteristika na e ora. I esei ta esei ta nifiká ku Si bo loke ku bo ta trese dilanti Steven ku ta bini un a base di un grupo ku ta biba huntu ku otro un lugar un tiki alehá ku tin ku traha huntu i ku ta bini di diferente nashonalidat òf di rasa di e indiannan e europeonan i e afrikano. Ku ta surgi algu ku nos ta bisa ta nase un un kultura krioyo. Krioyo, un saamhorigheid, un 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 eendracht, no esei ta un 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 manera so òf un manera so di anda òf un manera so no, un manera di anda ku otro, un manera di ekspresá loke ta pasa den pueblo. Entonces esei bo ta ripará ku ta ke ta ke ta keda wantá, ke ta keda kisa krese òf kisa keda kushi den den e den pueblo. No ke ta un kos negativo pero un kos bon tambe. Pasobra nan ta kanta hentenan nan kanta hentenan nan i esa nan aña ku ta pasa ei den diferente estado di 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 selebrashon. Sí. Ya, si prome aña, prome mitad di aña ku bo hasi un kos straño, nan ta kanta bo San Juan, San Pedro. Despues bo bai bo kore straño otra vez, despues San Juan, San Juan, San Juan ku San Pedro bo ta haye na barí den december. Anto ainda ku selebrashon di di bo kosecha, di di danki na Dios, kesei nan. Pasobra esei ta. Pero tresiendo e puntonan aki dilanti, Steven, di e bario di Rincon ta Mas ku klaro ku netamente den aña di sklabitut aki ke bario su hendenan lo mester hasi algu riba e tereno ei, mirando ku tin ku na luna di ku na luna di juli òf for di aprel, mei tin sènnan ku ta bin liber pa usa den e aña konmemorativo aki di sklabitut. Esei ta un di e kosnan ku nos tin wak eigenlijk kon pasié. Naturalmente nos a kuminsá, bo ta mira, bo bai Rincon di dia naki, awor tin un bai Rincon di naki. Un bai Rincon bo spanta. No, pero loke mi a opservá di loke a bisa vanaf e di tres siman di mart, tres siman di mart te kuminsamentu di aprel awor aki, bo ta wak ku Tin tur ta bin huntu i kuminsá hasi algu. Entonces yo ainda pensa mes ku tin sèn òf ku tin Konmemorashon. Si, no tin nada pensa. Nos pensa e koki ta nos dia nos ta bai traha riba dje. Ah, bo ta mira e komienso ta ta un ta mira un grupo ta lanta ei einan nan ta lanta pa nan ekspresá nan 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 kosa nan stimashon nan emoshon. Pa nan ku nan, pa nan kultura. Pero e no ta mará òf bo no a ripará ku tin algu ku ta ku ta hiba nos na e sistema di sklabitut? No, esei no ta mi no a mira esei anto mi ta tufallig mi ta ta diskutí ku e hendenan di Magazine di Rei por ehèmpel dikon nan nan ta manera rant di kos tin tin diferente diskushon tabata esei. Pero Magazine Rey ta un di e kosnan ku mester ku mester ta den e koki nan mester hasi. Sí, sí. I esei no ta tuma lugá. No, esei no no a tuma lugá ainda. Despues mi sa ku por tuma lugá. So tin ora nan ta hasi ku último ora tambe. Ok. Pero e e punto mas interesante ta ku si nos kue tur loke bo ta trese dilanti aki Steven i ekstrapolere na na e otro barionan ta mesun kos. Sí, sí, ta. Ku e barionan tambe, manera bo bisa na kuminsamentu ku tabatin den e bario tambe, sklabitut na Tera Kòrá, na Antriol. I hopi biaha bo ta tende ku na Noord Saliña, por ehèmpel, ta e pueblo di Indjan, e pueblo liber. Pues ku no nan no a konosé sklabitut i pero tòg e indjannan tabata den servisio di e hulandesnan pa hasi trabounan ku nan ta yama herediensten. Aha, si, si. I bo tin tambe Kralendijk, playa, kaminda ku bo ta tin e e mandatarionan tabata ubiká i nan tabata doñonan di di sklabitut. Doño e shownan. Nan tabata e shownan di e di e katibunan. I ora ku tur kos a bira kla, bira liber, nos ta haña ku e e grupo ei di e shownan, nos nos di playa, di playa pa bou, semper a hasi un distinshon entre Nos di playa pabou, piskadónan, kunukero, trahadó e botonan, ku e shon blankunan di playa. Sí, e shonnan den sentro di playa. Sí. Pero bo sa kiko a pasa, no? I tambe den playa pariba. Sí. Ami ta biaha mi sa grof grof, mi ta bisa mi ta bisa un biaha mas. Na Boneiru so tin hende pretu a bira blanku, tin hende blanku a bira pretu. Ya, pasobra E kos ta ku anke ku tin distinshon, manera bo ta splika ei Arthur, Boneiru lo no ta eksistí si no ta tin un samensmelting di shon blanku te hasta e katibu mas pober ku ta tin. So de identiskakering konstantemente, ami ta di nan, te koe ta pasa te awe, ami ta hor ta bai, ami ta famia katibu, ami ta famia afrikano. Pero si bo bai pone ken DNA onderzoek of ta laga ku nan laga ku nan pasa ki DNA bo ta haya bo ku meskla di hende masha grandi mes ku tur hende ta kere ku e ta desendiente di katibu. Pero den e diskushonnan ku ta tuma luga netamente despues ku Hulanda a pidi diskulpa i a pidi pa pordon'é, bo ta haña ku nos ku e meta ta pa yega na na un komunidat di inklusividat. I si bo bisa ku ami no ta di e hendenan ei, bo ta ekskluí bo mes. Sí. Nos no nos ta asina konsiente ainda di ken i kon nos ta hinká den otro. Esei ta importante. Si no ta tin meskla, si no ta tin Kiama e shon blanco traha yu ku e señora preto, señora preto traha yu ku e inchan. Osea, ku no ta tin e kos ei, no ta tin komunidat boneriano tampoco. Awor tin tin hopi shon blanco a ku hendenan ku tabata liber, ku tabata pasobra nos tin ku wak ku na diesocho seis ocho ku kumpramentu di tereno ku famianan ku a bin biba na Boneiru. Ku tabata tin yu ku diferente desendientenan di katibu. Sí. I tabata tabata parse algu normal den e tempu ei ku ta ku bo ta pone un ku bo ta kontinuá ku un tradishon ku tabatin. Sí. Tin, den bisa algu, den Rincon tin rasa di Arabir ta kanta rond. Ku Arabir ka bin Boneiru, tin tera, tin kiko, tin kua, traha yu ku un yu boneriano i laga yu keda tras bolbe bai. Sí. I di dikon nos no ta trese e partinan nerativo ei dilanti? Parti di storianan ei, ta riparo nos tin? No, a veces ta algo masha rico mes pa bo bisa con cu ta tin poblacion of ta tin hende homber of ta tin hende muher arab di arabir afkomst of di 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 laat di Midden Oostennan ta ta aki na Bonaire cu ta cu ta cu a forma famia y despues a dicidi di haci otro cos. Pero hende su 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 movecion tur bia ta basa riba kico unda e por para pa bay dilanti. Survive su survive mode ta ta traha. Pero e ora ta nifiká, Steven, ku den e aña konmemorativo di sklabitut, nos mester por pone un stap pa liberá nos mes di e di e parti di bèrgwensa ei, di no ke papia di yunan djafó, di no ke papia di pasobra. Ku bo mak keuze komo hende muhé pa tin un partner ku ta. Òf bo no por hasi, bo no por hasi un eskohe, bo tabata bou preshon pa tene relashon seksual. Sí. I tin, i tin, i tin e malchi tambe, mi ta bisa hopi bia, por ta na, mi ta keda kontento, pero e malchi katoliko a bota hopi hende hasi stapnan ku por ta na lo hasi otro stap tin mas vrijheid pa pensa òf vrijheid pa tuma desishon. Oké. Awor tin Steven, aparte di e pida historia ei ku ta kargá ku historia, ku ta kargá ku bèrgwensa, ku ta kargá ku miedu di aseptá sierto kos, tin tin tambe e e bèrgwensa òf e rabia di loke ku a tuma lugá, ku bo ta sinti bo te ainda komo un un yu ku no a konosé su tata. I ku ku no sa kiko e mester hasi, manera e sikólogo a bisa kiko e mester hasi, ku ki gana di konosé su tata. I si el a konosé su tata, kon e edukashon lo a bai? E ku e ta bai mas fini ainda bo sa. E ta bai mas fini ainda bisa. Arti di kon tin ta tin un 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 style bot ku bo, bo sa di unda e bin. Juist. Un e style bot, sorry mi ta bisa asina. Mi tin un style bot? Bo ta haña ku mi tin un style bot, Steven? No, pero bo tin, bo tin, bo tin feeling, bo tin kos, ma ki dia mi ta ta bisa, mi mama ta bisa mi esaki, bo ta meskos ku mi mi welo, bo ta dal hende ke kon manera bo ta pensa. Mi di, pero un te ku mi bisa abo ku mi ta pensa toso te koi mi tin mi, bo bai bis'é, mi hasié mas bunita, anto si hende bo sa ku mi ta pensa otro. Sí. Anto e e sorti omgangs ma Manera di atendé ku otro. Si, manera di otro ta maneranan ku ta hende te we nan ta nan ta pa bo skapa bo peyeko kada bia òf pa pone bo mas trankil pa bo bisa ok pa bo haña bo ku konflikto ku esun ku por kastigá bo. Esei ta e konstantemente e mane e mekanismonan ei ta ei den samenleving, den komunidat boneriano. Pero tin un parti tambe, Steven, ku promé ku tur e. Tin parti bon tambe, no? Tin mekanismo bon tambe, si. Pero promé ku tur e konsientisashonnan a tuma lugá, laga nos bisa un tiki despues di aña seis nuebe, ku na Kòrsou tabatin latamentu di hendenan di koló, hendenan pa motibu di di situashon laboral malu, netamente di e doñonan di e kompanianan ku ta e doñonan ku ta pertenesé na e parti di kolonialismo. Bo sa, esei ta kos na Kòrsou tin un liña strak. Hudiunan, no ta gròf, hudiunan e nan di kunuku. Anto meimei tin esun na ka nan nan ta kani piska, nan tiki ke esaki, nan tiki esaki pa nan skapa survive un tiki. Sí. Na Boneiru i na Aruba tambe ta tin un sort di eendracht tambe. Tur tripi hende ta kasi mesun kos. Pero na Boneiru bo tin meskla grandi. Boneiru di bèrdat bèrdat e shon ku ta ta shon di katibu no ta por drai su so. E mester mester di una manera of otro tin konekshon ku e grupo ku ta hasi labor mas pisá p'e. Pero Na Boneiru Boneiru ke ta mas sterki ku nunka. Pero Bo mester tin e ko'i. Pero esei ta bo ta mará bo na otro pero e e ta keda tòg un relashon di esun ku mester bo tin kapital, e tin tereno i bo ta hasi tur bo esfuerso pa bo yud'é pasobra e mester di bo, pero tòg bo ta keda dependiente di dje. Den nos den nos den nos himno di para kon humilde komo ke yama e palabra? Humilde. Humilde atei humilde. Ami ta keda trankil mi ta bora ta ku Arthur so Arthur mañan ke tin un trabou tambe ta mi buska pa traha p'e mi ta gana kofi Arthur anto asina nos ta keda mantene otro pum pum pum. E esei Steven pero nos ta den grupo di dialogo di nos ke konsientisá e e pueblo di Boneiru, e gruponan ku ta atendé ku sklabitut, pa nan sali dilanti, pa nan tambe yuda aportá na e konsenshi ku bo ta hende, ku bo ta hende i ku bo ta igual a base di derecho humano, pero bo no ta haña ku nos tambe a bai den un direkshon di un edukashon. na edatnan kaminda ku bo ta bira kritiko ku nos tambe a bira laga nos bisa aseptá e e edukashon i e enseñansa di e kolonial. E enseñansa kema westerse westerse opvoeding. Sí. E kos ta hopi straño. Pues esei a keda, esei a bira e kadena invisibel. Sí, esei ta e kadena invisibel. E kos mas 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 ferfelu ta ku bo no tin un liña strak asin ki tene ki mi ta tira mokete kinan poko pasobra mi ta e koe ta kai mi bon. No, bo tira mokete despues ki ta pasa? Pero bo ta haña bo ku personanan rebelde manera Angela Davis, manera Malcolm X, e personanan ei, pero bo ta haña di otro parti tambe Martin Luther King ku a bisa no, nos mester ku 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 Mahatma Gandhi, ku nos amigo Nelson Mandela. Laat mi pone pa bo, Chemi Crispina Anselmo Yanga, ya, bo por ta kuenta ku nos no por, e ta kome bo hinte. Sí. Pero e a la vista, al mismo tiempo, e ta tene duro na e westerse opvoeding ku el a haya. Sí. Bo mira? Sí. Bo amigo ku e loke ta bo ta bo ta sinta stret stret. Sí. Pero e tene su mes ayina tambe, so ta einan ta su guia tantu. Esei ta e problema ku nos tin. Nos a wòrdu guiá ku diferente influensha, awoki mas tantu ku nunka. Anto mi ta garantisá bo, e mucha hòmber ku tin diesocho aña awoki, e mucha muhé ku tin diesocho aña awoki, aki binti aña, nan tin 38 aña, nan ta papia otro kos. Sí, sí. Pero esei ta danki na ken? Danki na informashon ku ta bin, danki na teknologia, danki na tur sorti kos rondó nos, danki na nos ku ta diskutí tokante esaki tambe. Sí. Pero. Mi sa ku bo ta komprendé ki mi ke men. Mi ta komprendé bo total ku kon nos kon nos tin ku hinka e programa den otro pasobra laga nos bisa ta bini sènnan liber. Sí. Doshen miyon euro Hulanda a pone i awor aki tin tin kosnan ku nos ta mira ta pasa riba Facebook, ta bini den korant, ta pasa na televishon ku ta pidi pa gruponan hasi entregá proyekto, hasi petishon pa bini ku algu. Pero bo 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 ta na altura ku tin algu a ku tin gruponan bo bo sa ku tin gruponan ku ta traha riba e tereno aki? Ta tin ta tin hende tin kantika ta tin kantika ta tin ta tin tin grupo mi no sa tur grupo tin hende ku ta bezig si Pero kiko nan ta bezig ku nan mi sa. Pero e ora nos ta yega den un den un komunidat ku ta keda dividí. Pasobra nos no sa ken ta hasi kiko, ken ta hasi kua. Te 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 problema di sèn tur bia. No, laga nos bisa danki na e kanal di televishon ki ku tur siman tur hende por por tende ku tin un grupo di diálogo ku ta ku ta hasi algu riba tereno ei ku ke konsientisá hende, ku ta ku ta tene charla, ku ta tene kon ta bisa kombersashon. Mi ta diskutí ku toevallig ku dos hende, binti mil hende, binti sinku mil hende awoki, grof bisa. Nos a saka un kuater, sinku, seis grupo kaba mi tende pa hasi mesun ko. No esei bira mekor politika partij nan wòrdu ta pa hasi e un ko. Sí. Siendo ku just touch base ku otro kiko bo intenshon ta, kon bo ta mira otro, ban no si bo dialogá no ban si. Sí. Traha huntu. Esei ta nos problema, nos ta keda. Pero bo ta bolbe mira e kadena invisibel ku e sènnan òf e kapital grandi ei ku Hulanda a buta disponibel, tòg e gruponan no ke yega na un na un sistema, Un consensus, un consensus, un ko. Ku tin un organisashon apart for di gobièrnu, ku gobièrnu no mester mete kuné i ku personanan ku ta manehá, ku ta dirigí, no mester ta miembro di e di e maneho ei tambe. Mester tene nan in in imparsial. Imparsial, si. I personanan independiente, i personanan ku no ta mará na ningun grupo. Pero ku un bon bista tambe kon pa mester sa kalkulá ki ta pasando. Pero esei ta bai sosodé ora ku bo ta den, ora ku tur grupo ta konosí i ku grupo ta afiliá i ku tur grupo ta keda outónomo pa dialogá ku e personanan ku ta manehá. Ta un sistema fásil. Pero tòg e ta tuma lugá, Steven. No, bo ta, bo a splik'é moeilijk a, mi si mas fásil splika. Wak, nos kosnan, esei ta bèrdat, nos kosnan, bo tin rason, bo tin, pero kon sa si ku e fásil mora ta een, twee. E bira een, twee, drie, ke bira een, twee, drie, vier, bo ta yagu numero vijf ta bula afó, numero een, twee, un, dos, bo tabata ba futbolista ta un toke mi ta hinka gol pa bo, un toke bo ta hinka gol, un toke. Pero si bo hinka dos gol, ami no hinka niun gol, mi ta rabia riba bo. No, no, mi ser kontento, so ta bo tokenan. No, pero komo hende. Si, entonces esei nos tin. Bo ta. Bo ta bo no ke ta igual manera bo ta bisa e kaminda ku bo bo aporte ta mes un tin mes un balor ku esun ku ka skor. Si. Ta esei ta e dolor i mi ta kere ku. Esei ta un herensia trobe ku nos tin. Si. Nos e dolor ei ta herensia ta. Si. E ora ta nifiká ku mester nos mester tuma un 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 punta de kabuya manera defuntu Raimundo Saleh a a a skibi den su tomo di poesia, na punta de kabuya. Mi ta kere ku grupo di diálogo mester ta na punta de kabuya. Sí, si sai kabuya de bes en kuando. Sí, ok. Steven, nos yega na final di nos programa i otro siman nos ta sigui riba e tema aki, spesial e parti di e e fondonan ku tin i tambe ku ta bira tempu pa yega na un un sort di organisashon di hendenan independiente, imparsial, no mará na ningun grupo di ku ta atendé ku asuntunan di sklabitut. i ku tin ku hasi e trabou, pasobra tin tambe komishon di konseho, tin tambe komishon pa rekordá e aña di sklabitut riba promé di yüli, tur eseinan mester ta na nan lugá ainda, pasobra kiko ta bai pasa dia promé di yüli? Kiko ta bai pasa den e sènnan di e gruponan ku hasi petishon? Ken ta bai koordiná, ken ta bai averiguá Con e producto ki mester hinca den otro y cu e ta bal la pena, ke ta cuadra den e aña di sclavitud, conmemoracion di aña di sclavitud. Pa nos keda cu recuerdo, si, no? Si, un bon recuerdo. Steven, mi kere yama bo danki pa bo participacion. Danki, Arthur, nos ta ei. Okidoki.